Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bintang Pamungkas. Saya dari kelas D4PI3A, nomor NRP 13. Di sini saya akan menjelaskan tugas EAS pemrograman. Ya baik, di sini saya akan mulai untuk programnya. Di sini saya akan menjelaskan program kalkulator sederhana dengan mengkombinasikan berbagai macam jenis program seperti if, else, OOP, struct, array, will, dan switch. Program dimulai dari menginput struct yang bertujuan untuk menyimpan data. Ini ya, untuk struknya sudah saya input. Kemudian lanjut untuk kelas kalkulator. Kelas kalkulator di sini bertujuan untuk menginput matematika dasar seperti perkalian, pembagian, pengurangan ataupun penjumlahan. Sini saya sudah menginput untuk programnya untuk kelas kalkulator. Dan lanjut, ini ada array operasi. Array operasi digunakan untuk digunakan untuk menghitung hasil dari operasi yang diberikan kelas kalkulator. Seperti pada program di atasnya, kelas kalkulator ini akan diinput oleh array operasi. Kemudian ini array akan menginput semua untuk menghitung kelas kalkulator. Kemudian kita coba compile. Compile dulu. Di sini sudah muncul menunya. Semisal kita akan melakukan penjumlahan, operasi penjumlahan, kita ketikkan angka 1 di sini untuk memilih penjumlahan karena di sini penjumlahan ada di nomor 1. Kemudian kita enter. Nah, ini disuruh memasukkan angka pertama. Angka pertama semisal kita masukkan 5. Kemudian angka kedua kita masukkan 2. Kita enter lagi. Nah, di sini akan muncul penjumlahan, hasil penjumlahan dari 5 ditambah 2. Ini hasilnya 7. Kemudian kalau misal kita melakukan pengurangan, kita ketikkan angka 2 di sini. Kita enter. Pengurangan. Misal kita angka pertamanya 5 dan angka kedua 1. Di sini kita enter lagi, akan muncul hasil pengurangan yaitu 4. Selanjutnya, jika kita akan melakukan perkalian, kita ketik angka 3. Angka pertamanya 5, angka kedua 3. Kita enter. Nah, ini hasilnya 5 dikali 3 sama dengan 15. Kemudian untuk pembagian, kita pilih angka 4 di sini. Kita enter. Kita masukkan angka pertamanya 10. Kemudian angka kedua 5. Kita enter. Di sini terdapat hasilnya 2. Itu program kalkulator sederhana yang saya buat untuk EAS pemrograman. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.